Ekitabo ky'Okutandika eshuura ya mwenda. Endagaano ya Ruhanga na Noa. Ruhanga yaaha Noa n'abatabani omugisha yaabagira ati, Muzaare, mukanye, mwijure ensi. Enyamaishwa zoona ez'omu nsi n'ebirikuguruka byona muryabiitsa obwoba, bibatiine, na byona ebirikugyendesa enda ahansi n'eby'omu nyanja byona, mubihairwe kubitegyeka. Ebirikwegyendesa byona ebiine amagara biryaba ebyokurya byanyu, mbibahaire byona, nk'oku naabahaire ebirikumera. Kwonka mutarirya enyama n'amagara gaayo, niyo shagama yaayo. Kandi buzima eshagama y'amagara gaanyu ndyagihoora, ngihoorere enyamaishwa yoona n'omuntu. Amagara g'omuntu weena ndyagahoora ahabwa mugyenzi we. Orisheesha eshagama y'omuntu, n'eye baryagisheesha, ahakuba Ruhanga akahangira omuntu omu muringo gwe. Mbwenu muzaare, mukanye, muzaare munonga omu nsi, mugiijure. Ruhanga yaagambira Noa n'abatabani ati, Reeba, nyowe naahamya endagaano yangye naimwe, kandi na baijukuru baanyu abaribakurata, N'ebihangirwe byona ebiine amagara ebiri hamwe naimwe, ebirikuguruka, amatungo n'enyamaishwa yoona eri hamwe naimwe omu nsi, nka byona ebirugire omu meeri oku biri. Kandi nimpamya endagaano yangye naimwe, ebiine omubiri byona tibirigaruka kucwekyerezibwa maizi g'omwegyemure, kandi tiharigaruka kubaho omwegyemure kucwekyereza ensi. Ruhanga yaagira ati, Aka niko kamanyiso k'endagaano ei naaragaana naimwe na buri kihangirwe kyona ekiine amagara ekiri hamwe naimwe okuhitsya obusingye bwona. Naata omuhanganzima gwangye omu kicu, gugume guri akamanyiso k'endagaano ei naaragaana n'ensi. Ahu ndihikisiza enjura hoona, omuhanganzima gwareebeka omu bicu, ndiijuka endagaano yangye naimwe n'ekihangirwe kyona ekiine omubiri. Amaizi tigarigaruka kuba omwegyemure gw'okuhwerekyereza ebiine omubiri byona. Omuhanganzima ku guriba guri omu bicu, ndyagureeba, nyijukye endagaano etarihwaho ey'Omuhangi n'ekihangirwe kyona ekiine amagara ekiri omu nsi. Ruhanga yaagambira Noa ati, Aka niko kamanyiso ak'endagaano ei naaragaana n'ebiine omubiri byona ebiri aha nsi. Ekibi kya Noa. Batabani ba Noa abaarugire omu meeri ni Sheemu, Haamu na Yafeesi. Kandi Haamu niwe ishe wa Kanaani. Abo bonshatu nibo batabani ba Noa, kandi nibo baakomookirweho abaabugire ensi yoona. Noa yaatandika kuhinga, yaabyara omusiri gw'emizaabibu, yaanywa viinyo yaayo, yaasinda, yaabyama omu ihema rye ajwaire busha. Haamu ishe wa Kanaani ku yaareebire ishe ajwaire busha, yaashohora, yaagambira bakuru be aheeru. Sheemu na Yafeesi baatwara ekijwaro, bakitaire aha mabega gaabo bombi, baagyenda ekisinganyima, baashweka ishebo ajwaire busha. Noa ku yaasinduukire, yaamanya eki omutabani omuto akozire, yaagira ati, Kanaani akyeenwe! Aryaba omuhuuku w'abahuuku ahari beene ishe. Kandi ati, Mukama Ruhanga wa Sheemu asiimwe, kandi Kanaani abe omuhuuku we. Ruhanga ahangutsye Yafeesi, atuure omu mahema ga Sheemu, kandi Kanaani abe omuhuuku we. Bwanyima y'omwegyemure Noa yaamara emyaka 350. Emyaka yoona ei Noa yaamazire yaahika 950, yaafa.